tadi dek pai lai. Alun pulang sampai kini lai. Indak tantu dek kaki awak sakik doh, ha. Nah. Ah, kurang dek, ah, kurang nama. Katiko kampuang na bini ko ndak tu pai. Kan iyo kalera bini ko, ko. Ba balanjo jak pagi ko. Tadi lah, kalau siang lo, dia nak makan siang lo lah. Hanyo ado tibo sampai kini lah. Kapatang ko sakik. Atu dah tu lah cigak. Ah, kini sakik lo baliak. Ya, ko lah kaki ko. Alah namo, ko lah namo panyakik ko. Panyakik bulak-bulak baliak takah iko. Elok saminggu. Sakik lo saminggu. Panyakik a lo ko lah namo ko. Iko nak nyo bini ko ndak lamo tibo doh. Awak ka batanyo ka inyo. Nyo alun tibo sampai kini lai doh. Ba ko lah ko. Dek a ko lah gaek ko. Ngubuang tadi, muncung, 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 muncung. Malah bini den, malah bini den. Taruih bini ko lah tang bakarajo, bakarajo dari pagi sampai sanjo, ndak pernah baranti-baranti karajo. Itu nah karajo urang padusi ko. A ko lah nyo ko. Ai danga sek lo. Muncung, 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 muncung surang ni. Wah, wah, mana, mana. Setahun. Dah. Ah, kima kau? Ngekel kima kau. Kau ambo di rumah sajo, dak sumur, dapur, kasur, geledur, sagalo. Ambo nan ngarajoan sorang dah. Dak pandai piriang ko, pandai ka kamar mandi sorang doh. Kain ko dak pandai masuak ka lamari cuci doh. Iko dah. Ah, nampak lo bungo dah. Ditanam lo kat saketek. Bia rancak indah asri kini sado alai. Iyo, nan karajo rumah tanggo iyo kau sorang. Tapi kaki bo sakik, ha. Sempat sakik, sempat sambuak dek kau, ha. Ndak kau pikia ndak? Ha, sakik apo lah namo ko? Eh, udah tu sakik rematik tu mah, biaso rematik tu dah randam se ka angek, salasai tu mah dah. Kecek kau dah sakik rematik, rematik tayuan teh indak. Patang ko sakik cegak tu sakik dulu kini, ha. Ha, apak ambo, ha, apak kau, ha. Oi. Ha. Iyo, kambuang bana mah dah. Oh, rematik mah dah. Beko di klinik itu sipa tu nak lengkap dah. Mau ubek rematik, mau patang lah cegak, Mak. Ah, kapatang ko cegak. Ah. Ah, kini sakik tu baliak, ah. Ah, justru itu dah. Kalau sakik tu dah, apai se wak beko ka klinik tu. Pai wak ka klinik tu baliak. Yo, jam bara buka klinik tu? Ambo nan ko sakik juo. Ari Minggu ko dah jam 4, ari Minggu kini mah jam 4, ah. Esok tu nyo. Cubo laki jam 4 tu, bulan pertamo sakik lo. Pai sok sinan dulu, dulu sinan dulu anak urang tibo, ah, banyak awak. Ya, dah dulu di klinik tu. Pokoknyo panyakik dah tu encil tu je, rematik, dak ado lai dari rematik panyakik dah tu, dak ado. Kan rematik, rematik, asa sakik rematik, asa sakik rematik. Yo tu, yo tu, lo panyakik dah lah, itu panyakik dah dulu malah sambok-sambok madeko kah. Asa di kaki rematik, asa di kaki rematik, rematik asa di kaki dah. Eh, dah, ni rantang namonyo panjang, diputa lah, dah singkek ah. Alah panek ambo dari tadi mah, basegengang, segagang, segagang je udah. Nan kini ko jaleh, ka pai barubek udah ka indak, waktu mo ndak ado, udah ko mo lah rancak-rancak mo ka pai baralek mah, ka banak pisang di rumah si Aniang tu ah. Eh, iyo ndak ado aka kau ko doh. Kau ka pai baralek ka bikin ubek ambo ko. Iyo mako ambo kecek ubek udah dulu beko ambo baralek mako ambo kecek capek. Ah, iyo lah, iyo lah, pai lah. Barangkek lah pai ubek kini lah. Ah, barubek lah. Capek cegak kaki ambo ko. Ako bungo ambo ko dah. Ah, kalau tak ambo ka indak lah bungo tu, kati ko campak bungo tu. Hah. Lai bisa kaki uda batanggaan, bisa uda nan gitu-gitu mah. Tu lai bisa nyo. Ah, bajalan kaki se lah pai lah. Banyak. Onda mah, onda, onda mah nyo. Oh, onda pakai dak nak, pakai dak nak. Uda bitu nak. Sakik saketek bini, damam saketek bini, manga saketek bini. Kok indak ado bini, ko bisa lah mati bini ko, asai lah kacak. Eh, cari lah bini ciek lai, ko mati bini ko. Eh, ado nak modeko dah, dah. Sado alah dah dari A sampai Z udah tahu sado. Iyo, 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 barangkek lah, barangkek lah. Lah, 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 lah. Dah, dah, ka situ lah, ka situ. Oh. Manga dah ka rumah, pi ka barubek. Lah, lah, lah. Yalah, den maleh macik-macik mah. Jalan sorang, pandai jalan sorang kau mah. Pakai dak duda yo. Yo, uda. Jan mangecek yo, ka siko sakik yo. Sakik nyo, lambek-lambek. Batambah yo sakik yo, batambah yo sakik. Lah, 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 lah. Dah, dah, dah. Tu rapak urang beko adek ah, malintak. Malu awak, lah, lah. Nan penting sakik dubek, damam tawa kau dek ah. Lah, lah. Ibu, iko kaki sakik, Bu, ah. Hah? Kaki yang lima sakik. Kaki sabalah suok sakik, Bu, kecek bini ko, rematik je, rematik je. Oh, rematik. Ah, iko je. Jadi, Dek ambo ndak tantu manarimo matuik juo, Bu. Iyo, iyo. Dek ambo tantu sakik. Sakik kaki ambo. Ah, inyo ndak di rumah, baru tibo sabanta ko, Bu. Iyo, inyo ndak di rumah, dio pai nyo tadi. Iyo, inyo ndak di rumah tu. Nah, awak pai barubek, ambo ndak di rumah tu, ndak usah ibu ko doh. Oh, kakinyo bangkak. Ah, bangkak. Ah, tu rematik, Bu. Oh, rematik kecek ibu yo. Ah, iyo. Ah, dari ma ibu tahu tu rematik tu? Iyo, kalau bangkak rematik itu sih. Oh, gitu. Sakik kaki tu rematik. Ah, iyo, rematik, yo. Ah, jadi sadoalahnyo yang sakik-sakik ko rematik banyak urang waktu itu. Kecek bini ambo ko, Bu. Oh, kecek apak, Bang? Antah inyo nan pakak, antah ambo nan ingak, ndak tahu doh. Pokoknyo sakik rematik, sakik rematik. Inyo lah, di ma sakiknyo? Ah, siko ko, di ma sakiknyo? Oh, iyo sambok nah. Iyo, sambok. Ah, iyo, itulah, kalau itu memang banyak ya di masyarakat awak ko, kalau sakik lutuik, sakik-sakik, sakik badan lah rematik. Rematik, iyo. Padahal kan rematik itu sendiri cuma 1% ya, Bu, masyarakat awak kanai rematik. Yang sebenarnya, yang rematik secara medis tu ya, rheumatoid arthritis namonyo. Ah, itu sebenarnyo adolah penyakit karano sistem kekebalan tubuh awak menyerang sendi awak. Ah, ado lo, Pak. Urang, apo namo tu, tubuah awak, apo namo tu, tubuah awak menyerang tubuah awak sorang. Ah, tu yang rheumatoid arthritis namonyo, tapi dipakainyo namonyo rematik. Padahal tu ndak banyak kasusnyo doh. Nah, yang banyak sakik-sakik tu mungkin itu yang osteoartritis kecek urang. Dek umua apak lah gaek kan. Oh. Tu ibu lah gaek. Itu yang paling banyak. Itu yang paling banyak di masyarakat tu, osteoartritis tu. Jadi sakik sendi ko karano lah aus, ibarat pintu engsel pintu tu lah bakurang pelumasnyo. Oh, oli dah, oli. Ah, minyak. Umua. Ya, ya lah. Randam sajo angek, tambah minyak manih. Tambah minyak manih dah, Bu? Tambah minyak manih, masuakan di dalam tu. Tapi kurang minyak sih, Bu. Kurang minyak. Ubek lamo, ubek kau tu mah. Ndak mangarati kau. Kadang-kadang kerja tu mah. Lah, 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 tu, Bu. Jadi, itu tu, itu rematik. Yang rematik yang sering dikeluhkan masyarakat tu sebenarnya osteoartritis tu lah, Pak. Ya. Osteoartritis tu adolah apo, radang permukaan sendi, tulang rawan tu lah radangnyo karano nyo aus, yo, dek acok, dek lamo dipakai. Dan biasonyo kan, dek nyo lamo dipakai tu, lah mangikis tulang rawan tu, sehingga sakiknyo, mangakunyo, kaku, sakik. Nah, itu yang Lah tuo yo nak, Bu? Faktor umua. Itu kemudian ka ibu, ibu gadang badan saketek tu. Ah, itu cubo ibu caliak yo, di masyarakat tu, urang yang gapuak tu lebih banyak yang sakik lutut. Kaki-kaki, yo. Ah, dibanding urang kuruih kayak apak ko. Tapi makonyo apak ko agak-agak ragu ambo, apo ka memang sakik lutuik apo indak yo kini tu kan. Kok apo biso di. Kemudian, yang katigo bisa juo karano aponyo ado bantalan, Bu. Sendi-sendi ko ado bantalan, itu yang maradang, ya. Itu namonyo bursitis namonyo. Jadi, kalau bursitis tu, inyo tu sendi tu karano sering digunakan. Nah, tu sabanta giko-giko badan lah. Tu latuk-latukan sendi ko sadoalahnyo. Ah, tu, atau gikoan badan ko. Ha, itu ko kan maausnyo bantalannyo tu, rusaknyo. Anyo ado lo sendi ko punyo bantalan, kayak gel gitu ah. Ah, itu yang rusak yo kalau awak paso-pasonyo, manggarikan taruih gitu kan. Nah, itu tu harus dikurangi untuk itu kalau bursitis ya. Nah, tigo tadi nah, ah, tapi yang sering lagi asam urat. Asam urat tu sakik jo. Nah, tapi asam urat tu sakiknyo mungkin paling sakik di antaro yang marampek ko kan. Ah, asam urat. Tapi asam urat tu biaso ndak di sendi-sendi gadang doh, sendi-sendi ketek. Nah, atau itu kalau asam urat Mandanyuik-danyuik tu, Bu? Mandanyuik-danyuik, mamerah. Nah, itu karano apo? Karano kacang-kacangan, awak makan kacang-kacangan. Tapi makonyo masyarakat kadang-kadang basamuan se sakik ko sadoalahnyo. Rematik se namo sadoalahnyo. Tu beko bamakan se ubek anti sakik. Apo di bini muko bu rematik se tu. Untuang bini apak curhat, apo agak cerdas ko mah. Ah, itu. Untuang bini apak laki bini. Supayo jan sembarang-sembarang makan ubek, nanti itu kalau sembarang kan nyo beda-beda. Ado ampek macam penyakit sendi yang umum yo, banyak sih penyakit sendi lainnyo. Nah, yang dikeluhkan masyarakat sakik-sakik tu ado ampek tu, tapi banyak yang lain, ah, ampek tu sendiri berbeda-beda penyebabnyo kan. Nah, makonyo awak paralu dipareso elok-elok. Iyo, nah, jadi dipareso elok-elok, iko-iko ubek nak, Bu. Nah, iyo. Iko-iko ubeknyo. Jadi dikonsultasikan ke dokter. Ah, jadi lah, Bu. Iya. Sapanjang nan Ibu tarang ka ambo tadi, insya Allah lah mangarati tu, Bu. Iya. Nah, macam-macam panyakik. Tadi ambo cek ambo sangko, bini ambo kan ulah, rematik, rematik je, rupo banyak rematik ko kan, gitu. Ndak rematik sicik doh. Jadi, terimo kasih banyak, banyak, Bu. Ambo gaja ambo Ibu, Ibu tarangan. Tapi, ambo batanyo ciek, Bu. Di sakik nak kaki ambo ko sakik, sakik ah, tibo ko, Bu. Oh, gitu. Ah, iko dah sebab ambo sampai kini sakik je, Bu, ah. Masih sakik. Ah, di subalah ma sakiknyo gitu. Ko salah suok ko, Bu, ah, di balah suok tu. Nah, jadi awak pareso dulu, awak bisa tahunyo di ma tampek sakiknyo tu. Awak caliak kaki apak dulu, di. Ah, jadi, baru, Bu. Kalau paralu beko awak pareso, kalau asam urat tu awak buktikan dengan tingginyo labor asam urat apak, ya. Ah, diambiak darah apak saketek. Nah. Ah, iyolah, Bu, kalau pareso jadi lu, Bu, di ma tampek, Bu? Di siko naiak apak ngambiak tidua lu, pareso lu, di. Oh, tu, ah, iyo. Lah. Pak, subalah ma sakik tu? Salah suok ko, Bu. Siko. Ah, iyo, Bu. Siko. Aduh, aduh, aduh. Oh, iko rasonyo ko ndak ado babaa nak, Pak. Iko juo nak babaa. Ah. Cubo sakik, Bu. Tadi ko, Pak. Ndak sakik sajo, Bu. Oh, lah mambangkak yo, Pak. Oi, oi, lubang ado duo gigi di siko, ah, bekas gigitan. Kayaknyo ado yang manggigik, Pak, kali ko yo. Indak ado yang manggigik ko, Bu. Oh. Makonyo bangkak je iko luko. Iko dah, konyo digigik mancik ko mak kaki tu. Iko sendi dah, Bapak. Ah, kalau urang itu sendi ko sakik ko, Bu, ah. Itu dah sakik. Anak sakik, dokter tak sakik. Ah, itulah kecek urang. Kalau lalok tu dicuci, kaki dicuci, sagalo ko indak. Deh, malu den mah, pai kamari kiro digigik mancik. Duduak lah, duduak lah. Duduak lah. Gigik mancik kiro. Luak, luak, luak dah lah. Ikan mak ibu dulu lah. Dek, tunjuak aja lah si korban, apa ado. Itu namo panyakik sakiknyo, ibu jan diberang-berang lo, apa, wah. Lah nasibnyo kanai gigik, ado yang manggigik. Untuang ndak ula yang manggigik. Kau berang aja laki kau. Iyo. Iyo yakin itu gigik mancik apa iyo? Iyo, iyo, Bu, mancik tu mah, Bu. Ah, nyo mancik tu ado mah, Bu. Jadi kalau nan urang nak cuci kaki ko, pantah gigik mancik tu lah. Iyo, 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 iyo. Jadi, iko ko memang paralu, apo, awak agiah, apo, awak operasian, nah, beko awak agiah antibiotik. Ya, mudah-mudahan lai mancik tu ndak mambawa panyakik lain. Iyo, iyo. Mancik tu ado lo mambawa panyakik lain, Pak. Ya, mudah-mudahan indak, Bu, ya. Mudah-mudahan indak, mudah-mudahan hanyo karano lukonyo se lah nyo, ya. Yo. Infeksi luko beko agiah ubek, ya. Eh, sangko rematik, kiro gigik mancik. Dua. Eh, Pak. Ah, itu biaso dia. Karano sakik, karano sakik.